De game ki nou'n zwe, ofansivman, bann pti dernyen desizyon, bann dernyen pti pas, ouswa bann dernyen pti lespri pour shoot, nou'n en pti pe off, ki'n kout nou en pti pe ser, kot ou war nou annan sans kot nou ti kapab met gol, me par kont, bann dernyen pti desizyon pour pas or pour shoot, in kree sa diferans, me toudmenm, mon ase satisfe avek performans lekip. Sirtou dan sa premye lanmwatye kot nou'n domin zwe, me par kont, dezyenm lanmwatye, Bel Air in pran en pti lezer dominasyon lo nou, in pran en lavans ki'n kout nou en pe ser. Dan basketball, premye match play-off pour bann fanm, B-Challenge i bat lekip Victoria Flyers 51-29. Sa viktwar i met zot lo bon semen dan sa play-off. Si B-Challenge i ganny zot dezyenm match, zot otomatikman kalifye final. Donk zot pa pou bezwen zwe en trwazyenm match. Hashim Champensive ti pe swiv sa match lo Gymnase Victoria. Sa ti premye match sa seri ant sa de lekip. B-Challenge ti annan Victoria Flyers dan nwar ki en lekip zenn. Pli vye antre zot ti annan 22 an. Misyon la ti pou rod en viktwar dan sa match pour asir lavantaz pour antre dan dezyenm match sa seri ek lavantaz en match. E si sa ki sorti venker la i ranport lot match, zot al direk final. B-Challenge, menm si lekip i zenn, me Flyers ti pli zenn ankor, e zot pa ti pe les sa vin en problenm. Dan konmansman sa rankont, zot arive debout preski dir nen pour nen ek B-Challenge, e Lisa Dupre ti enn parmi ki pa ti pe mal debrouye. Dan sa premye 10 minit, labasket ti vreman rar, me kolektivman, B-Challenge ek Bow swazir Akon, Bobosh, leksperyans lekar dan sa pti group la ti pli gra ki pour Flyers. Me Victoria Flyers ti arive pran premye kar 10 lo 9. Sitiasyon la, coach Malbrook ti'n anvoy lavwa lo court, zot kaptenn Irene Bow i met plan an aksyon, de pwen fasil pour lekip. Me ankor, zenn zwer Flyers, Dupre, ti touzour en lakle pour son tim. 4 minit reste lo fast break, Jade Choisy tousel, la zanmen sa ti pou en sans manke. Ek 3 minit reste dan sa kar, match ti 15-10 dan lavantaz B-Challenge. Flyers, Lafortune ti anmas bokou rebound, parey sa zwe, Gauthier anmase, zwe vitman pour Dupre. Me B-Challenge ek leksperyans i arive reste kosto e pran sa dezyenm set, 19-15. Aksyon ti lo court. Trwazyenm kar, Michel Akon, ki pa ti mal dan sa rankont, i fer byen devan de zwer Flyers ki lo kote ofansiv, basket ti vin pli rar pour zot, me zot kaptenn, Lia Waro, i met en pwen dan son de free throw. Ankor bann mank sans ki ti vin pli bokou lo kote Flyers, Larisha Jacques i anmas rebound, i zwe pour Charlene Lafortune, i osi rat basket, alor la B-Challenge i sape lo en plan zwe, e ankor Michel Akon pa fer okenn fot. Flyers pa ti pou skor ankor dan sa kar, me Jurian i met 28yenm pwen Challenge, e deryer Flyers ti lo 17. E lo basket, Eli Barra la, basketball ti pou bouz dan katriyenm set, apre ki trwazyenm set i fini 34-17. Lo court, Simeon i rat target, Lafortune i trap rebound, i aranz pour Dupre ki pa fini aksyon, me son konpatriyot Larissa Jacques ti al pour koriz sa fot. Kaptenn B-Challenge, Bao, ti touzour sa enn ki pe gid son lekip ek bann tel aksyon koumsa, kot i skor konman bon legzanp pour bann ki pli zenn lo court pour swiv. Bao ankor, sa fwa si pa li ki fer fini, i montre son abilite pour osi ede kree, kot i asiste pour Jade Choisy fer konte son basket ek en de pwen byen kalkile. De zenn kont kanmarad, Dupre i fer fot lo Aurélie Antoine, i ganny de free throw e arive skor enn dan de. Skor ti 40-21 pour B-Challenge ek 5 minit reste dan sa rankont. E laviktwar ti al pour B-Challenge, skor final 51-29, ki vedir lot match pou enn vreman desizif. Nou'n slack lo premye kar, dezyenm kar, apre lekip mon krwar in realize pour dir nou bezwen sa win. Akoz nou al lo dezyenm game, 2-0 nou fini, nou pa anvi al lo en trwazyenm match. Ta travay pour nou fer. Lo kote level fitness pa tro tro bon osi. So, nou ava travay lo la, nou a retourn lo court, nou a travay. Apre nou vin pran nou game le 31 normal. Satisfe akoz nou'n zwe ek zis senk zwer. So, malerezman, kanmenm nou'n perdi, next time nou a tournen, nou a fer pli byen. Sa vedir ou konfidan ek lekip? Wi, nou nou pou kontinyen eseye akoz nou tou nou anba 22 an. So nou pou kontinyen pouse, kontinyen pouse. E demen i annan en match lo progranm sa federasyon, touzour an se ki konsern bann match play-off. RA Hoopers pou zwe kont Premium Cobras. Sa match pou konmans 5 er kar apremidi, parey labitid kot Gymnase Victoria. Sa i en match dezyenm divizyon pour bann zonm. Nou bouz aletranze aprezan, i annan bann match Premier League ki'n zwe ozordi. Annefe, i annan Newcastle ki pe zwe kont Liverpool. Liverpool fek egalize la atraver Cody Gakpo, me Newcastle, li son premye gol ti dan 5enm minit. Vedir, pour le moman, laskor i 1 lo 1, e zot dan dezyenm half. Pli boner, ti annan Brighton ki'n fer fas kont Aston Villa. Brighton i bate 4-0, e Man City, li, i fer viktwar 2 lo 1 lo Bournemouth. E Hull City in mark zot retour dan Premier League apre labsans 9 an avek en viktwar enpresyonan 2 lo 0 lo Manchester United yer, ki'n anpes loptimizm otour tim Michael Carrick. Zot ti dominen depi o komansman e ti pran lavans dan 17enm minit ler Semi Ajayi, ki ti pe swiv aksyon, ti skor apre ki gardyen United, Senne Lammens, ti sov zefor Oli McBurnie lo en corner. Hull i double zot lavantaz zis avan premye lanmwatye i terminen, avek Nobel Mendy ki fer konte lo koufran Regan Slater. Manchester United ti lite pour reponn, me zot bann latak ki zot ti konstri pa ti prodwi bokou sans kler. Marcus Rashford in zwe pour lapremye fwa pour United depi Desanm 2024 konman en ranplasan dan dezyenm lanmwatye e i montre serten moman prometan. Bryan Mbeumo ti annan meyer loportinite United dan 78enm minit, me son zefor ti ganny sove par gardyen Hull, Konstantinos Tzolakis. Sa rezilta pa get byen pour Michael Carrick. Deza, United ti'n antre dan sezon avek konfidans apre fini trwazyenm sezon pase. I osi met en lafen avek rekord United ki pa'n zanmen perdi kont en nouvo lekip ki'n fek ganny promosyon dan zot premye match Premier League. E Barcelona, li, pou zwe tanto, i pou konmans defann tit La Liga dan zot premye match lig kont Elche, avek nouvo zwer Rodri ki pou mank match louvertir, anmenmtan ki kontinyen son rekiperasyon ek preparasyon pre-season. Lantrener Hansi Flick i dir ki sa midfielder 30 an ki ti zwenn lekip sorti Manchester City sa semenn, in rekonmans lantrennman lo laplenn e i ekspekte retourn dan lekip Lendi. Flick pe target en konmansman pozitiv, anmenmtan ki Barcelona i a la resers en trwazyenm tit lig konsekitiv, me i ekspekte en tes dir sorti kot en lekip Elche ki konfortab lo kote posesyon. Barcelona in osi ranforsi lekip avek Anthony Gordon e Karim Adeyemi, anmenmtan ki Flick in refize fer komanter lo bann rapor ki relye avek atakan Atletico Madrid, Julian Alvarez, ki'n bouz avek The Catalans. Real Madrid ti konmans zot kanpanny La Liga avek en viktwar 2-1 lo Espanyol, me sa match ti ganny kouver par kontrovers otour Vinicius Junior. Lantrener Real Madrid, Jose Mourinho, ti akiz bann oponan ek siporter pour target sa zwer lezel Brezilyen apre ki ti ganny met ater par Alex Calatrava boner dan match. Bann zwer Real ti fer lapel pour en kart rouz, me okenn aksyon pa ti ganny pran. Jude Bellingham ti met Madrid devan avan ki Calatrava ti egalize pour Espanyol. Ranplasan Carlo Espi ti apre skor dan 90enm minit pour asir laviktwar pour bann viziter. Mourinho ti dir ki Vinicius i bezwen reste kalm malgre bann provokasyon repete, vi ki sa lensidan ti fer li rapel bann kontrovers presedan ki ti enplik labi ek bann aksyon diskriminatwar sa Brezilyen. Nou bouz lo tenis aprezan. Final Cincinnati Open pou zwe demen granmaten avek match zonm ki pou konmanse minwi edmi ant Frances Tiafoe e Archie Fils. Pour bann fanm, anpayr pou konmans kontrol match apartir 3 er bomaten, se Jessica Pegula e Coco Gauff ki dan final. Sa kat zwer in definitivman sorti byen dan zot match semifinal, se pourkwa zot in ganny en plas dan final. Archrick Fils in ariv dan final Cincinnati Open pour bann zonm, apre ki'n bat zwer klase setyenm Flavio Cobolli dan straight sets. Sa Franse, ki li in ganny klasifye 21enm, ti